alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nazirin wa samein, aziya mongolbar, Agost macor 24 tarík, 2021. Dec bidecor tottaza kissú hóbor loiyóre onorar sámne aiccí. Añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aziyar hóboror surhi, Naf nodi farai Bangladec aibár moiddé 12 zon Rohingya atok, sair zon gereftar deháileyo e foijjonto ancto zonor honó hóbor nái. Abaró Saudi ettehadi fóuj ólor thíkanar uore Yomonor dron hamla. Afganistanor bortoman foristitir zimmadar Amerika hoiyé Cainaye. Talebane Amerikare diyé domki, Agost macor 31 tarikor ag foijjonto zodi Amerikar fóuji neelai no nizade, beci hóraf anjam buk gora foribó hoiyé Taleban. Ahmad Shah Masudor fua, selendar namor honó cobdo añár dictionarir moiddé nái, Ahmad Masude. Afganistanore abar terrorist ólor adda no banaibólla afil goijjé OIC. Hóboror tafsil. Agost macor 20 tarikor din raitor cúrur moiddé Naf nodi faraiyóre Raimmabil, Mondur Raimmabil edde acefacor elakattú 12 zon manúic aiyér de cómor moiddé Naf nodir Laldip elakat zeéñtte foóñiccé, étonor moiddé Bormar border guard ól aiyóre taráre gereftar gorí loigiyói. 12 zonor moiddé sair zonoré gereftar deháileyo e foijjonto honó ancto zonor honó kúc hóbor nái. Tarár foribar óle beci e hotár sinta goré de ki, Bormar sorkar age lóti Muslim ducmoni nizor sinar moiddé raké, yíanoré hamot lagaiyóre zeno honó doronor durgótona góthai namalum zagar moiddé lac ól falai no de. Saudi ettehadi fóuj ólor thíkanar uore Yomoni fóuj óle abar dron hamla goijjé. Fares namor news ejensir riport mutabek, Saudi ettehadi fóujor torjuman Turki Al Malikiye e hotár elan goijjé de ki, Yomonor hátiyar ola fóuji óle arekbar Saudi ettehadi fóuj ólor thíkanare nicána banaiyóre hamla goijjé, zibare mukabela goríyore háwar moiddé nakam banai diya giyé. Saudi Arobe Amerika edde Muttaheda Arob Emarat illa oinno oinno kissú Muslim dec ólore milaiyóre 2015 Marc macor moiddé Yomonor hélaf zuddó gucóna goijjé. Yomonor hélaf zomini touror uore, somondori touror uore, endilla háwayi touror uore muhásara pabondi lagai raikké. Ei 6 bosóri zuddór lamba thaimor moiddé házar házar Yomoni ól cóhid óiye ar zohóm óiye, lakó Yomoni ól nizor górbari cúribolla buli mojbur óiye. Afganistanor moujuda bortoman foristitir zimmadar Amerika hoiyé Cainaye. News ejensir riport mutabek, Afganistanolla Cainar ze uggúa bicéc protinidhi, hás numainda asé, Ziyao Yang, ibáye Amerikare Afganistanor ehónor hálotor zimmadar buli hoiyé. Amerikaye rajnoitik honókkan somadan neelon sára Afganistanore sári di giyé buli hoiyé. Ziyao Yange aró hoiyé de, takot estemal gorí ba honó decor anduruni bítoijja mamelator moiddé nak golonor duara mosail hól no, bolki mosail zothil óde, muckil óde. Cainar kúsusi numainda e hotár acá goijjé de ki, Taleban zeno fottek koum ólore milaiyóre uggúa fura duniyaiye kobul goré de endilla hókumot bana. Talebanor torjuman Suhail Cahine e hotá foriskar gorí hoiyé de ki, 31 Agostor fore zodi ekdinó Ameriki Briticor fóuj zodi Afganistanot táke óile juabdehi gora foribó, sáñte sáñte beci hóraf forinoti buk gora foribó, anjam buk gora foribó buli hoiyé. Talebanor dhore dec sári manúic zargói hoiyóre ze ekkán hotá hoó zar, yíanor juafor moiddé Suhail Cahine e hotá hoiyé de ki, ítara Talebanor dhore ba beci fikir goríyore, tarár bobiccotor fikir gorí zadde en no, bolke ítara mogribi mamalik ólor moiddé, dec ólor moiddé, aico ecrotor moiddé, aici kúcir sáñte tákoinna, zindigi bosor goróinna. Afganistan hoódde yían ekkán eén gorib elaka, zeçé 70 fisód abadi gurbotor moiddé asé. Endilla decór moiddé ítara tákoinna no. E hotálla bóli Afgan sári zargói de Talebanor dhore no. Amerikar sodor Joe Bidene yar age Septembor macór 11 tarikot, yani 2021or Amerikar fouji neelonor hotá táileyo íbare bodoliyóre Agost macór 31 tarik foijjonto thík goijjé. Yar foreyó Afganistanottú fouji ól neelonor befare hotáttu firi zonor ba wada kélafi goronor honó wajá nai buli hoiyé Suhail Shahin. Afganistanor koumi híro Ahmad Shah Masudor fua Ahmad Masude Asharkul Ausatore diyé de intarviur moiddé hotá hoiyé de ki, añí Ahmad Shah Masudor fua, añár dictionarir moiddé surrender namor honó cobdo nai. Zuddó goittó no sai, zodi Taleban átiyar loiyóre Panjsher state-ot aiyé de óile zuddó goríbolla toiyar. Ahmad Masude aró e hotá hoiyé de ki Taleban sáte cukti goríbolla, Taleban loi miliyóre sorkar banaibólla toiyar, Taleban loiyóre hotábattí muzakara soler, zobordosti honó ekkán hotá manibólla toiyar nai. Sula goittó zaiyóre nizor bafor rokto foórai dibolla yó toiyar buli hoiyé Ahmad Masud. Ahmad Masude aró e hotá hoiyé, Taleban zodi Panjsheror moiddé hátiyar sára aitó saá de óile hámica dorwaza kúla asé, hátiyar loi aiyé de óile ítarar sáte ahéri mout foijjonto zuddó gorí zaibo buli elan goijjé. Afganistanor moiddé Taleban tokriban Kabul só fura decór 34 cán state-or moiddé 33 cán hásil gorí félaiyé. Panjsher yián ekkán, en ekkán state, ziyán 1996 loi 2001 foijjonto Talebanor hókumot accíl, ettór moiddé yó Talebanor kontrolor moiddé no accíl. Ene Panjsheror bak hoiyóre ze Ahmad Shah Masud accíl, zibáye Northern Alliance, Cemali Ettehador netritto dito, íbaye Talebanor hélaf ei elakattú zuddó goittó. Ehón Afganistan Talebanor tokriban kontrolor moiddé, 34 cánor moiddé 33 cán kontrolor moiddé. Talebanor boro boro lidar ól Mulla Abdul Gani Beradar só Darul Hókumot Kabulor moiddé hókumot bananor befare sinta fikir gorér. Afganistanore abar terrorist ólor, dehcotgord ólor adda no banaibólla buli afil goijjé OIC ye. OIC r goto roibar din ze hangami ejlas Saudi Arobor dawotor uore dhaka giyé, íbar moiddé e hotár aroz goijjé de ki fura duniyaire ba Afganistanor ze kiyadot asé ítarare Kuran Corifor ba Islamor rowadari ze usul ól asé, beci zinor dara oinno oinno komiuniti ól loiyóre ki rabeta rakít fare, husne suluk gora za, endilla usulor uore bitti goríyore ar Akwame Muttahedar ze insani hukukor kaida kanun ól asé, inore folo goríyore Afganistanor awamor hókor moiddé fottek forikore tara amone aman tar hukuk ólor ehteram goríbolla afil goijjé OIC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.